Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob zoo rau hnub tshiab os, no yog peb ua ib qho plig me me rau kuv niam ne. No peb tab tom ua hauj lwm fab fo li no. Cov kwv tij kuj tuaj ob peb leeg thiab. Los nag tas siab nrho li na, tiv nag ua xwb. Los nag heev hnub no. Hnub no sawv daws ua hauj lwm ua tsau nag xwb. Los nag tsis tau kev mus qhov twg li. Tub ntaub nkaus hauv tsev ntaub xwb. Kuv yuav pais daus ib qho nqaij los ua laig dab. Kiag kom lawv tau zaub. Diav los, diav los duav na, diav. Mab mus nqa tuaj mas, nyob pem tsev na, pem tsev mov na, nqa dab mus tuaj. Tsib pes ntiav rau na. Los tsib ntiav koj tus nyuag na. Yog tus ib kuv tus, kuv cab ntog nram pog Meej lawv qab pais xab nis. Qhov twg qhov yuav ua kuv npau taws kuv cab mas cab kuv qhuab qhia nram qab pais xab nis sab nrad tag mas quaj ntau los tseem tias koj yuav ntsiag tsis ntsiag, ntsiag kuv tsis coj koj mus pem li thiab os no ces lawv ntsiag. Yus los qhia tub tub mas qhuas sim neej thiab, koj mas phem dhau. Yog mas nws mag qw tas nws mloog nws sim neej ha. Nws xuas kaj tab sij hawm nws coob. Pem no tsis muaj lub neeb li. Lub ntawd nyob neeb na. Txawj nyob nyob ntawm qhov cub koj cov nej, rau qhov cub os. Kuv thaiv koj li me nyuam, noj nqaij nws tsis noj nqaij no nws noj li os. Tab tom rov qab hu plig, hu kuv niam plig ne. Tab tom lawv zaum tau plig lawm. Ces ntxawm Meej pais, koj pais hais niam los saib ua phauj ua zov los yog ces zov. Paj lug, lawv hais tias lus Suav no tab sis kuv mloog tam sim no Suav tham Suav tsis tham cov twg tsis yog lus Suav, paj lug li Hmoob. Lwm qhov lawv muaj cov coj, cov ceeb thiab muaj cov qhia lawm. Xa ib chim ces txoj xeem Nchiav Tsub tais yawg. Txoj xeem Nchiav Tsub tais yawg ces thaum kawg yawg los txiav rooj plaub thiaj tag. Kuv hais rau nej tias yawg lam muaj yawg tias tab sis yog yawg pom qis li no. Peb muaj ib co plaub yog nyiaj li tam sim no yawg mas, kuv hais koj tias tam sim no yog yuav ntiav nyiaj ces koj hais tias nyiaj rau plaub no, koj cai muaj Lub npias uas, npias los yog dab tsi no ne? Saib tawg qaib los no. Saib tawg qaib los na. Tso ne, saib plig muaj nws ob niag cai, saib plig no yog ob tug tov chiv los saib plig no, tus lawv rho plig los saib lawm. Ho lawv tias saib tawg qaib no mas saib tawg qaib no. Lo lus lawv tias Ib tug tias koj los no ib tug hais koj los. Nws lub yeeb yus, yeeb yus lub, yeeb yus muag rau lawv, thwb koj yeej, thwb koj thwb ua, thwb koj thwb rau tej tais tha. Me, ruam cas ua zoo me. Yawm Npliaj, xav hais tias yog muab tua no tab sis xav tias yog neeg no es muab tua ces tseem quaj lav rau yawg tias, qhov no kuv khuj xwb na, cas koj nej ho lees thiab, nej lees ces kuv tua tiag tiag lawm, yog hais no rau kuv, lub khwb, mas ntshai tsis ntshai, nej lees ne, kuv tsa tes tas tus ne, poj niam me nyuam tsa tes, tua xwb. Ces yog koj tsis pom zoo tua no kav liam os, tsis tua, tab sis coj mus kaw. Koj tsis kam no ces coj mus kaw. Tus kwv thiaj quaj quaj rau yawg tias, Tsam lub xim na es koj pab kuv thiab na, tseem tuaj quaj quaj yawg. Tus kwv tsis kam tua, tus kwv hais tias, yus siv lawv no tsis kav liam muab, muab kaw xwb. Tab sis tso kab thawj xwb tab sis lawv cov kwv tij pom zoo tag ne, yam koj peb cov Hlob Npliaj hais tias, yus deev yus tus ntxhais ces muab tua pov tseg ntawd mas muaj kuv mas hais yog tua pov tseg. Ces lawv pom zoo tag, ces tus kwv xav xav, lawv ces tus kwv tuaj quaj mus hnav rau yawg, ces kuv tus lawv nra kuv tus kuv tsis pom tsi li os, tus nra na tag kis coj nkaj muas mus cuag ua nim no tuab toom neeb vaj lawv mus nram lub xa muag. Yawg hais no rau kuv xwb es kuv xav tias yog coj yawg tuaj tiag no tab sis ib chim cas, tag kis cas kuv thiab nkawd sib tham sib tham ua yawg lub rooj, kuv tseem nco qab yawg lub rooj nyob pem, yawg lub rooj mas sib tua peb tua peb tua yawg lub rooj nyob no, ces kuv tseem lub rooj na, txog tus lawv nra yuav pais tsis pais lawm. Muaj niam muaj txiv lawv tsis kam tua li, koj ua lawm ces kav liam, lawv dab lawv quaj, ces hais no rau kuv. Nej puas ceev li ntag. Nej puas ceev mus ntawd kuv ntshai koj ntsws tas ob hnub nej tuaj mov na. Ceev na. Nej twb nkag tom pas ntses tiag. Khi tes tas sawv daws noj mov zom zaws li no na. qhov na, nej xav kom deb deb nej phoj tus zaub no lawm.